ning kangsamnei akardom pajir-iklo, kardom. Kardom. Lasi neli hini beto masa ningje un-e pujo, kaprek ningje un-elo, si akarsik ke ningje un-elo. Tame kechengsi neli kaningje abang ke lahelo, mo pen nangchethan bomlo ilitum rong rup amen. Pu anta lapu nangtum anatthu vanglo pulotangte jan, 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 Bokijan, pine Panjan, pusi, pinangke plengsen lo kedi, Bokajan, jan saisi lo kedi. Lasi, laso arong amen langdamlo pulotangte ilitum aphusar phisar atum ne dak kevang cheng kalima pu meme. Komat ne atum akeche kedi atum dak kedo paphrang ma pu meme. Seta kali. Ilitum aphusar phisar atum si vang paphranglo seta angbong komat ne vanglo, halatum abangsi itum rong rup amen ke nanglarpi daplo pini arni abangke itum angthek abangke pini arni ason lo. Lasi non ke puthot ilitum hala iphi iphusar atum kopisi ke-ir ma halaso amen chiphur thusi langcham pemesi keklang nangkok pulo ke. Kipit arnuk biglo. Lasi hala pu nelitum nangchethang ta non Kheroni pu ke kodim ke nelitum ta Phelangpi pu kachiputhitji aphansi bor-i ponbomlo. Nanglitum ta pu rong rup amen abangke chelang ponbom nangkokpo, chephur nangkokpo. Lapen ajahak atum pupu, hala kachari atum office along tokte pin le koson amen kelarpo pu. Seta la kali, neli isi lam than nanglang. Neli men pini arni ke nanglitum Angtong Ingti Kathar pusi nangchinilo. Seta men neli ha document along ke haladak ke Bikrom Ingti pule chetok seta hala ke nangchini abang avelo. Certificate le kethek kali. Monit atum angho pen kopisi kebar ma, lapen monit atum kopisi kachini ma, halasi kethe. Nani anong tokvok ke hala ke ale ave. Neli nangthan thupo hala ilitum lang kachinglu dam adim hala Longso Kangthu pu. Longso Kangthu pu ke Karbi Anglong Autonomous Council atum aplang kethe pen pu toktanlo. Longso Kangthu pu. Seta nangliphan mane nangarjupo. Konatlo pini nangdam ke pu nangarjulo pulote nangli thakdunpo. O Longso Kangthu lang kachinglu dam pu. Chinine anta monit atum. Kachini pilo Siloni pu anta. Siloni pusi chini rong. Lasi lake ilitum tok ang seta ale ave. Lasi ilitum angho pen kopisi kebar ma, nangli pen neli kopisi kachini ma halasi kethe. Lasi ilitum jongsi Longso Kangthu, Longso Kangthu, Longso Kangthu pu anuttin angho pen ta la ningje thip pulo tangte chokdetpo. Ha Diphu along, Diphu rongsopi arlo sitame hadak Maiki Bojar pu do. Maiki Bojar pu do. Maiki Bojar ke arju no si ong, arju ai ong. La amen lar nangpo pulo. Haladak abang Pirbi Market pu. Pirbi ahithi pu abang Diphu rongsopi along puthiplo. Monit atum angho pen. Komatna Maiki Bojar pu kaningje angho pen kebar te hala ke anam kitu nangpo. La-ansi chipudetlo. Amat pini arni ke hadak ke Maiki Bojar pu ke jok angho pen abar belo. Pirbi ahithi, Pirbi Market pusi dak ke abang puthiplo. Jo lasonsi ilitum ta larpon un. Kenangji abang ke ilitum angho pen kebar kopilo, itum kopisi kaningjelo, hala abangsi kethelo. La puthip nangpo kechoklo. Lapen adun pholang abang ke kedamtang MAC election ahut dak Nilip ahomosti, Nilip a-constituency pen ke nanglitum ke-un-e ke 209 an avelo ke-un-e ke. La achak un-e chot an avelo, achak echak avelo. Lasi langdamlo pulotangte ante non kehaiji aphan ko-an sa nanglang ilitum. Ko-an sa nanglang. Pulotangte kenangji ke bang 104 achitim. Monit ke achitim ke avelo, ya seta hala ongko maths pen langdamlo pulotangte kenangji ke bang 104 achitim an avelo kenangji ke. Kehaiji aphan. Seta pini arni ke nanglitum along ke bang 150 amulo ke dak nangchipudunlo. Pulotangte Nilip a-constituency, Nilip ahomosti ke ilitum ke-unlo pule nangtum aning arlo chethapdet seta choklo. Lasi don atum, rap atum, nanglitum nahok kacheprek nangjilo. Election atebok hetlo. Non ilitum kehailo pu iling chebi thip pen hala kevangvelang atum aphan kopuson si kepavangji ma, labang le ilitum bor-ipon nang. Non ai kidusi neli kipuji abang ke lahelo. Ilitum akhei kesung keboi ke isivet don atum. Nilip asor mathapo, Nilip ahomosti helo kapaphu nailo. Nelitum helo kelong dunde nailo pusi chemathaji. Setame nanglitum hem pen baraha Chinthong ahomosti langdamtha. Chinthong ahomosti langdamlo pulotangte ARG isivet, ehem ta isivet, erit ta isivet. Chinthong homosti so thupo nelitum helo kelongdunde nai, kapaphi nai lo pu. Ha Chinthong homosti bangso chengthen ta dam thik tangte, kontak tha isivet. Lasi kesung keboi kepho anta isivet, kachingchang nang anta itum isivet lo. Hala Diphu rongsopi along, Diphu rongsopi along la, town angbong along, asapso la karbor anvet lo. Karbi Anglong kachingthur pu la kachipu, kacheparo kai ke la anvet lo. Thangta avelo. Lasi, pini charju nang ilitum ante kopi atovar si kedolang. Koloso atovar kedam pensi itum akhei ke chepajokpo, itum longle longpat chepajokpo, pulotangte don atum rap atum, la APHLC asong pen akaprek kenang atum, sining longle phurlap sita longlelo lake. Lasi neli puji. Sining longle phurlap sita longlelo pu neli kipudam athe abang lahelo. Pini arni Karbi Anglong along koloso asong, koloso aparty si ilitum aphan nangkethanlo. Karbi Anglong alongle phelang ahemphu ke ilitum helo. Karbi Anglong alongle phelang athak arlo kopima kedo arloso amung ke ilitum si chonangpo, ilitum si chepahemphu nangpo, ilitum helo kacherai nangpo pu komat nangthan nang do. Karbi Anglong arlo ke party kedo-an, song kedo-an ta ilitum aphan nangthan ke lahelo. Pevang nang, joto pevang nang. Monit monor ke dak ke. Lasi ha Bihar pen le vang, Orissa pen le vang, ha Jharkhand pen le vang, Kerala pen le vang, seta longle phelang ta pacherai nang, boreng abas ta pacherai nang, contract ta peklem nang, lasi ingpu-ang ke mati. Laphansi open for all pulo ke. Ingpu-ang. Lasi lason ingpu-ang pulotangte ha West Bengal, ha Bihar along seta monit ke-ong lang yo. Haladak pen kuti isi ba monit dak thokplak pulotangte ilitum ke do thai ave. Lasi APHLC asong pen kethan kimum alam. Dak alongri longpat ahemphu ke ilitum helo, lapen dak kopima ason amung kedo-an ke ilitum apharman lo, ilitum si chethak nangpo. La matha thekthe pulotangte longri longpat kachepajokji atovar ke avelo, neli kematha ke. Lasi apor abang ajuprok lo. Lasi chihek pen nangtum aphan kethe theni beda chethan chimum tang ilitum aning arlo vanglo, lapen ning samlo pusi ning thelo. Pini dak ha Diphu rongsopi pen kevang nangtum aphan nangchetonglong, nangchetheklong, nangchingkilong neli ning sampiklo, lasi mo akaprek arni tame puthot thu nangtum pen chetonglongji, chingkilongji pusi neli ning chepatheponlo. Arnam ta kethe nangpiji lang. Ale choi ko tuma sanda kethani dolang, lasi neli ke-ong thanthelo. Thanthelo. Neli ning oide ke hai. Apor alam dokok si thanthelo. Itum chetonglongvekji, Arnam ta chethe nangpiji lang, lasi mo aphong kaprek puthot kachingki kelongji aphan itum ahit ve chohang nang, lasi kadokave lamthe nangkachidun thek pon atum aphan, neli ning aklong si pen ning kangsam nai kardom pajirlo, kardom. To, alangliphan ta choro parpiklo, alanglitum keklem kedam along aso sira nam berdemi pidunang.